Dilimize Fransızca mitoloji, Fransızca ise Yunanca mitologia sözcüğünden geçen ve Laros sözlüğünde antik çağ tanrıları, yarı tanrıları ve kahramanlarının masalsı tarihi, bir halka ait mitlerin tümü ve mitlerin kökenlerinin ve anlamlarının sistemli incelenmesi anlamlarına geldiği belirtilen mitoloji sözcüğü, mitos ve logos kelimelerinin birleşmesiyle meydana gelmiştir. Mitosun Türkçe karşılığı mit demektir ve toplum içerisinde bilinmeyen zamanlarda doğan ve tarihin akışı içinde genişleyerek yayılan, dünyanın yaratılışı, insanların ve diğer canlıların varoluşları hakkında toplumun ortak inanç ve düşüncelerini ortaya koyan anlatılar anlamına gelir. Logos ise bilim dallarının sonuna eklenen loji kavramıdır ve söz, konuşma, düşünce, akıl, anlam, açıklama, bir şeyin her neyse o olmasını sağlayan nedenler anlamlarına gelir. Kısacası logos, bilim demektir de diyebiliriz. Bu durumda mitolojiye efsaneler bilimi demek çok da yanlış bir tabir olmayacaktır. Bunun yanında mitoloji araştırmalarının önde gelen isimlerinden Joseph Campbell mitolojiyi ötekilerin dini şeklinde özetlemektedir. Her ne kadar günümüzde bazı anlatılardan efsane olarak bahsediyor isek de bu anlatılar bir zamanlar benimseyenler tarafından su götürmez gerçekler olarak kabul görüyordu. İskandinav, Antik Yunan ve Antik Mısır halkları gibi kavimler tanrıları için kurbanlar veriyor, ilginç yaratıklara ve kötü ruhların varlığına inanıyorlardı. Bunun gibi birçok örnekte görebileceğimiz üzere mitoloji dünya üzerinde gelmiş geçmiş tüm halklarda inkar edilemez bir yer edinmiştir. Mitolojilerin neden ve nasıl ortaya çıktığı konusunda tarihçiler ve yazarlar ortak bir kanıya varamamışlardır. Bazıları mitlerin dini ve siyasi liderlerin desteğiyle kaynak oluşturmak için yaratıldığı fikrini ortaya atarken, kimileri de mitlerin abartılı gerçekler olduğunu öne sürmektedir. Bunların tamamen bilinçaltının etkisiyle ortaya çıkan hayal ürünü hikayeler olduğunu düşünenler de mevcuttur. Ancak nasıl ortaya çıkmış olursa olsun, mitolojiler inanıldıkları dönemlerde kutsal bir havaya sahip olmuştur. Konu itibariyle tanrıları, soylu kişileri, asilleri, kahramanları ve doğaüstü varlıkları konu alan, uyumlu bir sistem içerisinde düzenlenmiş olan ve çoğunlukla geleneksel sözlü aktarım yoluyla yayılarak canlı kalan bu anlatılar, toplumun inançlarını belirlemiştir. İnanılan bu efsanelerin çoğu ders niteliğinde olmasıyla toplumsal düzeni sağlamaya hizmet etmektedir. Bu anlatılar toplumun ruhani yapısıyla aralarındaki bağı kaybettiğinde mitolojik niteliklerini yitirir ve o diyarın folkloruna ait birer peri masalı haline gelir. Birçok kategori altında ele alınabilecek olsa da mitolojik anlatıları 3 ana başlıkta inceleyebiliriz. Bunların ilki etiyolojik mitlerdir. Etiyolojik mitler, evren ve yaratılış hakkında bilgiler sunan metinlerdir. Örneğin, Mısır mitolojisinde çınar ağacının ihtişamlı ve büyük görünmesinin sebebinin Leyli Tanrıça Hathor'a ev sahipliği yaptığının düşünülmesi gibi. İkinci başlığımız tarihsel mitlerdir. Bu metinler ise tarihi olayları olduğundan çok daha abartılı ve farklı bir misyon yükleyerek anlatır. Bu mitlere Truva Savaşı ve Hint mitolojisinin ana anlatılarından Pandava kardeşlerin savaşı örnek verilebilir. Üçüncü ve son başlığımız ise psikolojik mitlerdir. Psikolojik mitler, dış dünyayı içsel bilinciyle dengelemek için psikolojik bir ihtiyacı temsil eden ve bilinenden bilinmeyene doğru bir yolculuk sunan metinlerdir. Bu türün en önemli ve en bilindik örneği, doğduktan hemen sonra babasını öldürmek için büyüyeceği gerçeğinden kaçınmaya çalışan, başka bir bölgeye seyahat etmek için ise tüm hayatını geride bırakan ama yolda çıkan bir kavgada farkında olmadan babasını öldüren Prens Oedipus'un hikayesidir. Oedipus, Tebai kralı Laios ve kraliçesi Iokaste'nin oğludur. Iokaste hamileyken bir düş görür ve kahin Teiresias bu düşü şöyle yorumlar. Kraliçenin karnında taşıdığı çocuk babasını öldürecektir. Doğar doğmaz bebek dağa bırakılır, ayak bilekleri delinir ve içinden bir kayış geçirilerek bağlanır. Ayağı şiş anlamına gelen Oedipus adı da buradan gelir. Çocuğu Korintoslu bir çoban bulur ve Korintos kralına götürür. Çocukları olmayan Korintos kral ve kraliçesi Oedipus'u öz evlatları gibi büyütürler. Yıllar sonra bir sarhoş, Oedipus'a gerçek ailesinin onlar olmadığını söyler. Onu büyüten aile bunu inkar eder. Bunun üzerine Oedipus, yıllar önce öz anne ve babasının danışmış olduğu kahine gider. Kahin gerçeği açıklamaz. Ancak ona kaderinde babasını öldürmek ve annesiyle evlenmek olduğunu söyler. Bunun üzerine kaderinden kaçmak için Oedipus, Tebai şehrine gitmek üzere yola çıkar. Bir yol ayrımında başka bir arabayla yol hakkının kimin olduğuna dair bir kavgaya tutuşur ve diğer arabadaki yolcuyu öldürür. Ölen kişi ise Tebai'nin kralı yani Oedipus'un öz babasıdır. Mitoslar taşıdıkları sezgi gücü, insanın doğasında var olan zaaf ve tutkuları ortaya koymasıyla çağlar üstü bir kesinliğe, çok yönlü bir kullanışa imkan tanır. Bunun sonucu olarak mitoslar günümüze değin sanatın yararlandığı bir ilham ve kültür kaynağı olmuştur. Bunun edebiyattaki etkilerinin sonunda çağdaş mitoloji şeklinde değerlendirebileceğimiz bir tür, bir söylem ortaya çıkmıştır.
Bunun bir örneği J.R.R. Tolkien tarafından yazılan Hobbit ve Yüzüklerin Efendisi isimli romanlarda ve yine yazarın notları incelenerek oğlu Christopher Tolkien tarafından yayına sunulan Silmarillion, Húrin'in Çocukları, Orta Dünya tarihi ve diğer eserlerinde anlatılan Orta Dünya evreninde görülebilir. Dünyadaki her kültür bir çeşit mitolojiye sahiptir ve bu halen devam etmektedir. Eski Yunan ve Romalıların klasik mitolojisi, batıdaki insanlara en tanıdık olanlarıdır. Ancak bu hikayelerde bulunan motifler dünyadaki diğer insanlarda da yankılanır. Yunan masallarında geçen insanlık öğretmeni Prometheus'un insanlara yaptığı öğretmenlik, Çin'in Fuyi masalında da hayat bulmaktadır. Geçmişin bu gerçek anlatıları günümüzde nasıl bizler tarafından bir peri masalı, bir mit olarak görülüyor ise günümüzün gerçekleri de henüz ulaşmadığımız bir dönemde peri masallarına dönüşebilir. Bunun farkındalığıyla geçmişin anlatılarından dersler çıkarmak ve günümüzün gerçeklerini kayıtsız şartsız kabullenmek yerine sorgulamak boynumuzun borcudur. Joseph Campbell şöyle der: Mit, tarihten çok daha önemli ve doğrudur. Tarih sadece gazetecilik ve bunun ne kadar güvenilir olduğunu biliyorsunuz.